Buenas noches. Tenemos esta extractora de jugos de prensa Bosch Vitaextract. El problema que tiene es que se levanta la tapa al funcionar. Ya, muy bien, vamos a hacer la prueba. Está funcionando. Tiene un sonidito que yo podría considerar que está bien o está mal. No podría considerar que está mal. Lo que voy a hacer es agarrar esta pieza de aquí. Lo que tú debes poner es la mitad de la boca que entra acá. Así que esto está bien. No puedo ponerlo apretado, o sea, entero, no lo puedo meter, tengo que cortarlo a la mitad para que no sufra la máquina y meterlo uno por uno. Antes de eso tengo esta opción de aquí, ¿no? Voy a dejarlo allí, recolectar el jugo. Ya vamos a hacer el jugo. Se levanta la tapa supuestamente. Tiene un sonido que no es normal. No, se levanta la tapa aquí. Ya, ahora sí se entiende. Se levanta la tapa. Muy bien. Y la máquina sensa que detecta que no está consumiendo la energía, ¿no? Está buenísimo. Ya, entonces al observar la tapa se ve que físicamente se ve bien, pero ¿ve? Hay algo roto. Ahora, ¿por qué se puede romper adentro? Lo vamos a desarmar. Es porque pudo haber habido, le han metido una pepa, algo demasiado duro, digamos, le han metido ya se me olvidó. Ya, aquí podemos observar la posición en la cual está el zócalo. Ya, la posición en la cual está el otro zócalo, la posición en la cual está este también de aquí. No le puedes dar por cualquier lado, en un lugar específico. En ese lugar es donde puedes tú meter la aguja para levantar la tapita. Y aquí también, ¿lo ves? No es en cualquier lugar, solo es en un lugar para meter una aguja. Y aquí está una vista panorámica. Ya, listo. Ya, ahora lo que podemos observar allí es que se ha roto la tapa. Aquí está, se ve que está roto. Ya. Y luego aquí también. Bueno, básicamente solo se ha roto aquí. Ya. Pero está roto la tapa. Ahora, ¿por qué ha sucedido esto? Posiblemente es que lo hayan metido lleno de agua, o sea, lo han metido a la lavavajilla o lo han metido en un lavadero y lo han dejado remojando y se ha metido el agua hasta un nivel en el cual no podría decir por qué se haya roto. No puedo ser concluyente, pero esa agua de allí no me da ninguna confianza. Entonces vamos a seguir observando.